Un monde de sable à perte de vue. C'est le terrain de chasse du nudibranche mélibée, dont l'énorme bouche s'étend tel un filet mortel sur le sable pour capturer de petits crustacés.
Dans ce désert, il n'est pas seul. Un peu plus loin, un nudibranche solaire vit en symbiose avec des microalgues. Ces microalgues poussent dans son corps, assurant une partie de sa subsistance par la photosynthèse. Mais pour cela, le nudibranche solaire doit les extraire à partir de son plat préféré, le corail mou. Les nudibranches forment un groupe extrêmement diversifié en Indonésie et particulièrement ici dans le détroit de Lembeh. Chacune de ces espèces se rencontre dans son habitat préféré. À l'image de cette minuscule limace de 2 mm, surnommée Sean le mouton. Son univers s'étend sur une algue de quelques centimètres carrés. Les quelques algues qui poussent ici forment une savane miniature. Une savane avec ses prédateurs. Le calmar pygmée est l'un d'eux. Ce monstre marin de 2 cm passe souvent inaperçu car il est capable de générer une colle instantanée pour se fixer sous les algues. Le poisson fantôme, lui, ressemble à s'y méprendre à une algue. Quelques centimètres plus bas, au ras du sol, un pseudo-hippocampe chasse cramponné aux algues. Dans ce monde de faux-semblants, le timide hippocampe doit parfois traverser l'immense désert de sable. C'est un mauvais nageur. Il est vulnérable à découvert jusqu'à ce qu'il trouve un nouvel habitat. Ici, tout ce qui dépasse du sable est en soi une oasis. La faune fixée est souvent elle-même un univers habité par de petites créatures. Dans le détroit, beaucoup d'animaux se nourrissent au gré de ce qu'apporte le courant, pendant que d'autres vivent au gré des déplacements de leur hôte. Le calme de ces fonds marins contraste avec l'activité en surface. 200 000 âmes vivent ici dans une ville en pleine croissance et tournée vers la pêche et le commerce maritime. L'activité humaine est une source de perturbation pour ce milieu. Mais étonnamment, les déchets inertes ici ont rapidement une nouvelle vie. Ces nouveaux abris sont très vite colonisés. Les mouillages sont peu à peu recouverts d'algues, avec là encore toutes sortes de prédateurs invisibles et des nudibranches. La faune fixée va coloniser ces cordes qui vont progressivement devenir un récif artificiel à part entière, avec ses coraux et ses nombreux poissons. Sur les mouillages verticaux poussent de façon surréaliste des coraux mous, ceux-ci bénéficiant pleinement des apports d'oxygène et de nourriture des courants. Ces conditions sont également idéales pour la ponte des calmars qui viennent nombreux sur ces mouillages. Au fil du temps, ce qui était initialement qu'un mouillage perdu par l'homme devient la base de tout un écosystème pour des générations de petites créatures.
Cette histoire m'est apparue comme un rayon de soleil. Tout s'est joué sur cet instant fugace, mais éblouissant. De ce moment, il m'était devenu impossible de vivre sans toi. Il m'a fallu parcourir le monde, me faire une petite place dans ta bulle. Dans cette vie, j'ai appris à me faire petite pour saisir l'infinie puissance de ta beauté. Tu m'as enseigné le respect, l'humilité, le courage aussi. Celui de me dépasser pour te protéger. Celui d'ouvrir mon cœur sans retenue. Chaque jour, tu m'impressionnes un peu plus. Aujourd'hui, je m'incline devant ta force, ton autorité. Notre aventure m'a transformée, à jamais. Ce que tu m'as offert est gravé dans mon âme. Ta puissance tranquille, ta générosité discrète, ton insolente beauté. Leurs souvenirs me portent chaque jour, chaque minute. Nous avons décidé de partager nos destins. Je suis désormais tienne, et pourtant, je sais que tu ne seras jamais à moi. Bobo. Welcome to the future. The future is now. We can do everything. On Earth, water, everywhere. E-Bubble, amazing experience. Ça commence à me tirer, putain, il va pas. Je tape pas des balles. Deuxième prise. Toc toc. Ça marche. Ah si, maintenant, mais ça va pas dedans, ça, putain. Qu'est-ce que vous foutez avec le bout de la piscine? Mais qu'est-ce que tu fais, toi? Fly. Woo! He can swim. Woo! He
roule. Et qui s'appelle Orio? Hippopotame.